«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Никогда. Бер ҡасан да. Никогда не будет денег. Бер ҡасан да аҡса булмаясаҡ. Никогда не будет денег. Бер ҡасан да аҡса булмаясаҡ. Ирек Ялалов заявил, что у Уфы никогда не будет денег, чтобы заново перестроить город. Ирек Ялалов Өфөнө яңынан төҙөкләндереү өсөн бер ҡасан да аҡса булмаясаҡ тип белгертте. Ирек Ялалов заявил, что у Уфы никогда не будет денег, чтобы заново перестроить город. Ирек Ялалов Өфөнө яңынан төҙөкләндереү өсөн бер ҡасан да аҡса булмаясаҡ тип белгертте. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».